og mættur hérna einu sinni enn í sjávarútvegsspjall og gestir mínir í kvöld eru Þorsteinn Sigurðsson, forstjóri Hafrannsóknastofnunar Íslands og Jón Kristjánsson, fiskifræðingur og Guðlaugur Jónasson, hvað á ég að segja, handfæra kall. Já, sjómaður. Sjómaður. Hefur reyndar verið á sjó á öllum tegundum fiskiskipa á Íslandi nánast og í erlendis og víða Afríku og Rússlandi og fleiri stöðum fyrir utan Íslands mið. En og ég vona það að við getum átt hérna gott spjall og helst fengi náttúrulega forstjóra Hafrannsóknar til að segja okkur hvernig ráðgjöfin verði eftir einhverja daga fyrir næsta ár í öllum fiskitegundum en hann treyst sér ekki til þess að segja okkur það strax og ætlast til þess að við bíðum í viku í viðbót að minnstakosti. En hvað með það, þá langar mig að spurja forstjóra Hafró að því hvað við fylgjumstum með veiðisvæðum sem við eigum veiðirétt á sem eru annars vegar Svalbarði og hins vegar Rockall og auðvitað eigum við einhvern veiðirétt við Jan Mayen þó að hann sé kannski öllu óljósari. Þetta engin smá spurning sem þú Nei. byrjar á. Ég get sagt í stuttum máli Hafrannsóknastofnun ekki að sinna rannsóknum á þessum hafsvæðum. Nei. Jan Mayen hélt ég að væri alfarið í umsjá Normanna eftir að samningar náðust miðlínurnar þar. Svalbarði er á undir réttilega samningi þar sem við höfum rétt til veiða innan þeirra lögsögu en við höfum ekki verið að sinna rannsóknum þar sem Hafrannsóknastofnun. Á Rockall á svæðinu eru mjög takmarkaða veiðar sem við Íslendingar höfum stundað og við höfum ekki stundað rannsóknir. Þar á alþjóðavatninu í grunninn Norðaustur-Atlantshafs fiskveiðinefndina NEAFC sem stýrir því og þar búið að semja hversu mikið við megum í raun sinna eða veiða í fjölda daga og það var gert í kjölfar funda herferðar, tók nokkur ár að kortleggja veiðisvæði byggt á gögnum 10 ára eða 15 ára undan að rétt og út frá því var kortlagt hvað rétturinn væri og okkur útlutað raunar þannig að við getum notað réttindin okkar ekki bara þar heldur í raun sem grálúðu veiðar þá sem að tengjast rækjuveiðum upp í Barentshafinu. En þetta auðvitað bara pólitík þarna á bakvið en við erum ekki að sinna beinum rannsóknum þarna en það er fullt í fangi með okkar lögsögu. Já, ég veit það og sjálfsagt vantar fjármagn til að fylgjast með þessum svæðum en á móti kemur að við erum náttúrulega að gæta hagsmuna íslensku þjóðarinnar og það er nú kannski tilefni til þess að nú eru forsetakosningar á næstunni og forsetar frambjóðendur núna það myndinist engin þeirra á þessa hagsmuni sem við eigum á þessum svæðum sem við eigum rétt á en ekki bara þar að segja fiskum heldur eru þarna hugsanlega inn í framtíðina verðmætir málmar í jörðu og annað þess áttar sem við gætum nýtt eftir einhver kannski 50-100 ár eða eitthvað þess áttar. Vissulega og þetta er auðvitað gamalt mál sem þú ert að vísa til var Eyjólfur Konráð Jónsson maður sem að synti þessu mikið og Hanski Andersen Jú, það er rétt og þegar var verið að leita eftir kröfum, nú ég að tala út frá minni þegar var verið að vinna kröfurnar
landgrunnskröfurnar sem að ná þá alveg þarna suður eftir og svo aftur alveg sko langleiðina suður á Asóreyjum eftir Reykjaneshryggnum að á Rockhólsvæðinu eða innan okkar lögsögu til þess að hafa gögn til þess að styðja við þá var farið í kortlagningu hafsbotnsins á þessu svæði sem við sinntum á það voru fyrstu verkefnin á Árna Friðriksssyni þegar hann kom í kringum 2000 að sinna okkur þessu til að undirbyggja kröfurnar sem að Ísland lagði fram eða þetta er í raun utanríkismál sem að forræði þessa máls er þar. Já. En þetta eru auðvitað hagsmunir. Já, það er vissulega hagsmunir. Og sérstaklega auðvitað náttúrulega með hlýnun sjávar og breyttu munstri á fiski gætu kolmunni og loðna, makríll, síld og norsk-íslenska síldin og annað verið á veiðisvæðum við Jan Mayen og Svalbarða. Rækja og einhver rækjuveiða hefur verið nú stunduð við Svalbarða og á ýmsum erlendum skipum. Ég held að hafi nú ekki margir Íslendingar pröfað eitthvað smáttir í. En þetta eru auðvitað hagsmunir íslensku þjóðarinnar og vita hver réttindin eru á þessum slóðum. Jú, en nú aftur sko þegar kemur að þessum réttindum þá eru þetta milliríkja mál að því leyti og það er þá stjórnvalda að óska þess að ef að Hafrannsóknastofnun á að fara að sinna rannsóknum að það verði gert með þeim hætti. Því okkar megin lögsaga er svo íslenska samkvæmt lögunum og sameiginlegi stofnar. Já, auðvitað skil ég það en ég vildi bara forvitnast þetta hvort það væri eitthvað plönum þetta eða eitthvað hefði verið gert því mér finnst þetta skipta máli inn í framtíðina, kannski ekki næstu 50 ár en eftir 100 ár gætu þetta verið miklir hagsmunir okkar að eiga, við erum að taka eftir því að Norðmenn í dag að byrja í malarnámi á hafsbotni og mikið, stendur mikill styr það í dag í Noregi, hvort á að leyfa jarðvinnslu á sjávarbotni og hvað það er ekki bara gas og olía, það er ýmislegt annað sem er á botninu líka eða kannski 100 föðmum eða 200 föðmum fyrir neðanbotn. Vissulega. En sko þetta er alveg rétt sem hún segir varðandi framtíðin að með breytingum í veðurfari sem spáð þá er mjög líklegt að það verði breytingar í útbreiðslu fiskittegunda og við höfum séð dæmi slíkt. Við tínum til, við sjáum makrílinn koma inn. Það getur vel verið að það sé vegna náttúrulega breytinga en samkvæmt spám þá verður þetta bara meira og meira í þá áttina og við sjáum líka hvernig loðnan hefur fært sig set. Við erum með aðgengi að henni í grænlensku lögsöguna meðan samningar eru í gildi og við höfðum aðgengi í Jan Mayen lögsögunni sem við þurftum ekki að nýta varðandi loðnuna. En þetta snýst að vera í raun með skulum segja samninga gagnkvæma veiðireynslu veiðiheimildir til þess að geta veitt það sem okkur ber og við erum til dæmis við værum ekki í góðu máli með kolmunan ef ekki væri fyrir samninga við Færeyinga. Nei, og við erum náttúrulega með fullt af milliríkjar samningum gagnkvæmar fiskveiðar og fiskveiðiréttindi í öðrum lögsum. Og við erum að semja við grænlendinga grálúðu og við erum að semja við Færeyinga og við leyfum Færeyingum að veiða á Íslandsmiðum og Færeyingar eru reyndar miklu sniður en við að nýta sér veiðiréttindi hjá og útvega sér veiðiréttindi hjá öðrum þjóðum. Barentshafinu og þar sem við erum reyndar líka. En svo þeir í Norðursjónum með síld og aðrar tegundir.
kolmuna og ekki kannski Norðursjónum með kolmuna en þeir eru að veiða víða og með veiði réttindi miklu víðar en við. Þeir eru við Nýfundnaland, Grænland, Ísland og svo suður í höfum og ótrúlegustu stöðum. En við skulum nú stoppa aðeins við þetta. Við skulum snúa okkur frekar af... Það má koma með eina spurningu varðandi þetta. Já. Hvaða rök notaði Eikon þegar hann var að berjast fyrir okkar rétti þarna? Það voru náttúrulega að byggt á landgrunns réttindum. Að þetta væri partur af landgrunni Íslands. En breytist það ekki þegar við komum með 200 miljóna lögsögu? Það gerði það ekki. Þetta var út fyrir 200 miljóna lögsögu. Já, ég segi það. Já, það hélt áfram og það þýddi raunverulega að við áttum meira heldur en 200 miljóna lögsögu samkvæmt alþjóðlegum hafréttar sáttmála. Það ekki rétt hjá mér? Svona nokkurn veginn eins og ég kann þetta. Þetta er þessi samningar og þessi hafsbotnsréttindi eru út fyrir mína þekkingu en ég veit að það hefur verið umræða bæði Hatton eða Íslands Skotlandshrygginn í þessu samhengi og svo hefur verið umræða í raun kröfur Íslands allt niður á Charlie Gibbs brotasvæði sem er langt suður af okkur ofan á Reykjaneshryggnum. Já. En við skulum nú kannski láta þetta gott heita í bili þetta og snúa okkur að landhelginni okkar og það sem þið í Hafrannsóknastofnun eru nú aðalega að rannsaka og það er reyndar einn ljóður á að maður tekur eftir því að stjórnmálamenn á Íslandi þeir veita og gera sína ráðstafanir með tilliti til þess hvert álit Hafrannsóknastofnunar er á fiskmagni við Ísland. Og núna síðast varaði atvinnumálaráðherrann Bjargey við því að það væri ekki hægt að bæta við afla hjá strandveiðibátum á þeirri forsendu að það væri ekki frá Hafró teldi það ekki í lagi að bæta við 5.000 tonnum í þann pott. Er þetta rétt? Sko, við erum kannski svo heppin sem stofnun að á okkur er hlustað. Já. Og það er farið að okkar ráðum. Við megum hins vegar ekki gleyma því að við erum með kerfi sem við kallum aflareglur sem eru ákvarðanir stjórnvalda að fylgja að undangenginni mikilli vinnu þar sem mín stofnun er að fara í gegnum líkanagerðina byggt á beiðnum ráðherra eða ráðuneytis að prófa að við tökum þorskin 18%, 20%, 25% og svo framvegis. Og allt snýst þetta þá það magn sem að veiða má. Og við metum það og síðan kemur hagfræðin inn og svo framvegis og þetta eru nefndir sem þið þekkið að hafa verið við lýði. Við erum með aflareglur fyrir 9 tegundir í dag. Allar okkar mikilvægustu nytjastofna. Þannig að þegar að kemur að því að spurja okkur er í lagi að taka 5.000 tonn í viðbót, þá er það ekki raun svar. Þá er svarið við því það væri örugglega allt í lagi að taka einu sinni 5.000 tonn en það er brot á þeirri reglu sem að stjórnvöld eru búin að setja sér og er búið að meta með hermiprófunum bæði á okkar stofnun og síðan hefur það farið fyrir rýni hjá Alþjóða Hafrannsóknaráðinu. Þannig að ef þú ætlar að taka 5.000 tonn og spyrja hvort að Hafró hvort að það sé í lagi, þá er það ígildi þess að breyta aflareglunum sem stjórnvöld eru búin að ákveða. Þetta er þannig að þegar kemur að þessum 5.000 tonnum, hvort að það sé í lagi eða ekki, þá snýst þetta ekki í raun fiskifræðina, þetta snýst úthlutun. Við mögum ekki gleyma því. Þetta er ekki spurningin magnið sem að búið er að ákveða í reglunni, heldur hvernig því er úthlutað.
og það þekki allir þessa 5,4% reglur sem þetta er reiknað út frá og við höfum ekki skoðun á því hvort að aflaheimildunum sé varið til togaraflotans, línuflotans, netaflotans eða smábótana svo lengi sem að það eru ekki skaðlegar veiðar. En þú minnist á þetta, úthlutað til skipa. En hefur Hafrannsóknastofnun enga skoðun á því hvort það er betra að veiða fisk á krók eða troll eða net eða línu eða snurvoð eða er það ekkert atriði hjá Hafró að mæla með því að veiða fisk með öðrum hætti heldur en kannski með dregnum veiðafærum eins og trolli? Svari við þessu, Grétar, er já og nei. Já, ef að dregin veiðarfæri væru að skrölda yfir einhverjum svæðum sem þarnast verndar, þá myndum við öskra hátt og við hefum gert það. Það er grunnurinn af þessu meðal annars því sem að verið er að gera varðandi vernd viðkvæmra svæða. Það er grunnurinn af því að það er búið að loka öllum þekktum kórallasvæðum fyrir botnlegum veiðarfærum. En þegar kemur að því að vera með dregin veiðarfæri á botni sem ekki er talin bera skaða af því, þá höfum við ekki skoðun á því hvort að trolli sé verra heldur en línan til að ná í þann sama fisk. Þannig að þetta er okkar hlutverk. Nú er þetta náttúrulega ekki, Þorsteinn, þannig að það er svo margt fleira heldur en bara að tógveiðafæri náttúrulega að raska botni, eyðileggja jafnvel botn sem fyrir lífríki með því að vera að skrönglast með hlera og bobbingalengjur eða rockhoppera yfir svæði, þá fara þau allt öðruvísi með botnin heldur en aftur lína og net og handfæri. Og svo það sem er kannski mest talað í dag, það er olíunotkunin sem að skip með dregin veiðafæri er að eyða per kíló sem þau veiða á meða við það sem að færabátur aftur sem er með dautt á aðalvél á meðan hann er að veiða. Já, ég meina, olíunotkun við fiskveiðar er ekki partur af því sem Hafrannsóknastofnun ráðleggur. Nei, en þetta er partur af umhverfinu líka. Vissulega, og það er búið og ég má kannski segja það að þegar að aflareglunni var breytt síðast 2008, það sem var dregið úr sókninni og við sögðum að reyndar fyrr líka, þó það hefði ekki kannski skilað sér að því að aflareglan var þá 25% og í raun töluvert mikið hærri vegna má segja kannski svona leka í gamla kerfinu. Núna þegar við erum búin að vera að viðhalda þessari 20% aflareglu, við sögðum að stofnin, eldri hluti stofnsins myndi vaksa, við vorum að vonast til að nýliðun myndi batna. Þetta myndi hafa afleiðingar að það væri miklu auðveldara og ódýrara að ná í hvert kíló og þar að leiðandi myndi afli og sóknarreiningu aukast sem þýðir þá læra olíuverð fyrir afla. Þetta hefur sýnt sig og þetta sjáum við ef þið skoðið okkar skýrslur. Jú, en þegar að við setjum á kvótakerfi til dæmis sem við byrjum að vinna með 2084 þá veitum við 267.000 tonna þorski á fyrsta ári kvótakerfisins. En við höfum aldrei síðustu 40 ár komist upp í að veiða sama magn eftir 40 ár í rauninni tilraunastarfsemi frá Hafrannsóknastofnun. Við myndum alls ekki kalla þetta tilraunastarfsemi, Grétar. Já, hvað eigum við að kalla þetta? Við kallum þetta ábyrga fiskveiðistjórnun, sögum við, sko. Já. Það sem við erum að sjá og veldur okkur í raun áhyggjum er að frá árinu 1985, frá því ári, höfum við ekki verið að sjá sterka árganga að koma inn. Við sjáum ekki merki sterkar grænlandsgöngur eins og voru á löngum tímum mjög mikilvæg fyrir okkar fiskveiðar. Það er að segja fiskur sem að smitaðist yfir sin seiði og kemur tilbaka til hrygningar 6 eða 7 ára eins og vanalega var. Þetta skipti verulegu máli í afla fyrri
fyrri ára og áratuga. Þetta hefur ekki séð á síðust árum. Nýliðunin hefur ekki náð sér á þann stað sem við vorum að vonast til að hún gæti gert og þetta sést svo skýrt í okkar gögnum. Já, en menn eru bara ekki alveg sáttir við það að til dæmis voru í síðasta þætti hérna, þá voru togaraskipstjórar sem voru að segja frá því að þeir hefðu verið á Grálugu slóð út af Vestfjörðum og þar hefðu þeir orðið vari við stóran þorsk 7, 8, 9 kíló á 300 fama dýpi sem þeir fengu með grálúðinni á Grálugu slóðinni og það var fiskur sem var að koma frá Grænlandi. Á vorin fór hann til Grænlands og kom aftur á haustin eða upp að vertíðar. Hann kom með grjót í maganum Þetta er ekki það sem við köllum grænlandsgöngur. Nei. Það má ég aðeins útskýra þetta því þetta er mjög áhugaverðu punktur. Það er alveg rétt. Við höfum fengið ítrekkað upplýsingar þetta. Fyrir, hvað ætla sé ekki, ég er búin að vera forstjóri í 3 ár. Strax haustið þegar ég var forstjóri, það er 2021, þá lagði ég ríka áherslu á að við settum upp rannsóknarverkefni til þess að skoða þennan fisk sem við höfðum vísbendingar að væri að koma og fara. Og við höfum núna, við erum komin inn á 3. árið í 22-23 og árið er 3. árið þar sem við erum í þessum rannsóknum, þar sem við höfum verið að merkja fisk hér við land, töluvert mikið í Breiðafirði sem að sögursögðan gengi inn á. Við höfum verið að merkja fisk við Grænland og við höfum verið að taka erfðafræði sýni úr þessum fiski til þess að staðfesta eða hafna, það eru rannsóknarspurningar, þessum hugleiðingum að þarna séum að ræða fisk sem er í raun í fæðugöngu eftir hrygningu og komið svo baka til hrygningar aftur. Og það er vísbendingar sem við höfum og þið getið séð á mjög nýlegri skýrsla okkar heimasíðu þar sem áfangaskýrsla þetta er skrifuð og það eru öll vötn sem benda til þess að þarna séu fæðugöngur yfir miðlínuna sem svo er verið að veiða báðum megin við. Skiljið þið rétt að fiskur eftir hrygningu á Íslandi, hann sé að fara yfir. Já. Hann sé íslenskur. Inn á Dólbankann. Og hann sé að verða grænlendingur. Hann er flottamaður. Nei, ég meina hann talar bæði mál. Já, en það er verið að veiða báðum megin við. Það eru vísir. Já, en lengi var nú haldið fram og merkingar sýndu það að fiskurinn kom frá Grænlandi í hrygningargöngu til Íslands. Og hann sagði mér nú hann Kristján og Guðmundi Nesi að hann er búin að senda ykkur fleiri tonn af fiski í mörg ár og hann hefur aldrei fengið svar við úrvinnslu þeirra pröfa sem hann hefur verið að senda. Og hann var þarna á Guðmundur Nesi var alltaf á Grálugu og hann segir hann kemur hérna undir veturnætur og við sjáum hann koma og svo hittum hann aftur og leiðin tilbaka. Þannig að þetta er spurninga hvað hefur. Svo er annað, þið sögðust vera að athuga erfðafræði Grænlands eða þessa fisks. Nú er það svo að samkvæmt gömlu kenningunni þá er þessi fiskur fæddur við Ísland og það er Seiðarik yfir til Grænlands. Sem sagt hann er niðurstöður úr DNA-greiningum myndi þá sýna að hann væri íslenskur. Sko, þetta er ekki, þetta er góð vangavelta, Jón. Það sem að við erum að gera samhliða, af því við erum að reyna í samvinnu við grænlenska fræðinga að safna á upplýsingum erfðamengi á mismunandi svæðum við Ísland og eins á þessum fiski. Það er alveg rétt að ef að þetta er 100% íslensku fiskur þá verður niðurstaðan erfðagreiningun þessi. Það eru hins vegar niðurstöður sem að grænlendingar eru búin að vera að vinna í eða Danir fyrir þeirra hönd sem benda til að það séu nokkrir stofnar þarna við þetta svæði. Og þess vegna segja erfðafræðin er tekin samhliða sem til þess að styðja við í raun upplýsingarna sem við erum með bæði úr þessum venjubundnum merkjum sem að þú færð ekkert nema númerið þannig hefur upp á staðinn en við erum líka búin að vera með mikið magn af þessum litlu merkjum sem við setjum í kviðarhólið sem mælir þá hita og dýpi
til þess þá sjáum við hvað prófælin á hann. Safnar á helling að DNA sínum fyrir háskólan hérna þegar ég var nýr í Írskahafi og Norðursjó. Ég hef ekki til að heyrt hvað kom út af því. Aldrei neitt. En það annað sem við náttúrulega spurjum og þú segir stjórnvöld settu þessa aflareglu. Ekki voru þeir að reikna út aflaregluna. Þeir voru ekki að reikna hann út. En hvaðan fengur hana? Ferlið í grunninn þannig, ef þú tekur þorskin, þar hafa verið settar upp nefndir. Það starfandi nefnd núna í Ísunni og það var nefnd sem nýbúin að taka íslensku sumargotssíldina í gegn. Og þetta á borði ráðherra. Þar sem að umræður koma, við fáum spurninguna, hvað út frá fiskifræðinni skynsamlegasta talan? Og við gefum það inn. Síðan koma önnur sjónarmið, þú getur haft eitt sjónarmið, útgerðin annað, hagfræðingar upp í háskóla myndur segja, heyrðu við skulum bara hafa þetta 10% af því það er mestu gróðin þá fyrir þá sem fá að veiða, skilur við, þannig að það eru svona ýmis sjónarmið, en að endingu er komist að niðurstöðu sem betur fer í flestum tilfellum mjög nálagt þeirri niðurstöðu sem við höfum mælt með. Við sögðum til dæmis í þorskinum að veiðuhlutfalli gæti verið einhvers bilinu 20-22%. Já. Þannig að það var stjórnvald að ákveða 20%. Þar tóku þeir tillit til þess að á þeim tíma þegar að reglan var staðfest síðast þá var einhvers konar leki í kerfinu vegna þess að VFS-afli hann var ekki tekinn til meðhöndlunar þegar var verið að reikna út heildaraflan og síðan var á þeim tíma í það minnsta ekki gert ráð fyrir þeim afla sem að fara í rannsóknir og netaralli þar stæðst og svo koma togararallin. Þetta gerði það verkum að 20% aflaregla samþykkt var ígildi 22% regla. Haldið þið virkilega að þið getið stjórna stoppstærðinni með aflareglu? Við veitum það að hér á árum áður þegar varum frjálsar veiðar þá var sóknin samkvæmt útreikningum, hún var 35-40%. Þá vorum við að veiða upp undir 500.000 tonna. Þetta allt til í eitthvað skýrslum og getum plottað það út og sóknin þetta niður og 20% fara að nálgast þá dánantölu sig að halda að sé 20%. Þannig að okkur viljið þið ekki til dæmis, við slum segja, teljið þið ekki rétt að breyta nýtingarstöðunum, það gerðist ekki þó hann var í lækkaður. Það gerðist ekki með fiskinn. 2008? Frá 2008? Nei. Hefur ekkert gerst? Ég get ekki sér, það sami aflinn. Þú ert með sama, það alveg rétt og það þess vegna sem ég var að lýsa áhyggjum varðandi að við höfum ekki séð sterka nýliðum. Við erum að sjá einhverju svona milliklassa pluss mínus eitthvað smotteri. Og það áhyggjuefni. Það sem hins vegar hefur gerst. Veiðistofnin, hann er ekki lítill en hann er ekki stór í sögulegu samhengi. En ef þú tekur fisk sem 8 ára af eldri sem mikilvægt að hafa til staðar til þess að tryggja að það sé nóg framboð til þess að hrygna, hann hefur í grunninn ekki verið stærri síðan árið 1961 ef maður rétt. Þannig að það auðvitað árangur að þú ert ekki lengur á Vestfjarðamiðum með fisk upp á 1,3 kíló í trollið, meðalþyngdin komin yfir 5 kíló. Já, þú segir það að hrygningarstofnun hafi verið stærri hér áður fyrir. Ég get ómögulega fengið sjálfa mig til Þú þarft að fara fyrir árið 1960 til að sjá stærri stofn. 1950 og þar upp úr, þegar hann risastór samkvæmt útreikningum. Hvernig var það ákveðið? Það var gert þannig að Jón Jónsson fór svo til Grindavíkur með fjölina sína og tók sýni úr hrygningafiski og svo reiknaði hann út frá áhringjum með einhverjum fjöldanum, þá kemur þess tala. Það allt önnur nákvæmni í rannsóknum í dag heldur en þá. Já, bara svo því sé haldið til haga, á þessum árum var líka tekið mikið af sýnum úr lönduðum afla. Ekkert sambarilegt við það sem núna. Þeir voru ekki nema 5 að vinna það. Úr þorski var tekið alveg ótrúlega mikið miðað við fámenni sem var að vinna við þetta. Og þegar þú ert með upplýsingar aldurinn og hversu margir fiskar tonnin voru veidd, þá getur þú sett þetta niður á aldur.
Þannig að nákvæmnin í þessum gögnum þegar allur fiskur úr á viðkomandi árgangi gengin í gegn, þá ertu með mjög góða, þá veistu hversu marga fisk er búið að taka úr árganginu. 50, nú var ekki verið að nota vaffbegreiningu. Nei, þú þarft ekki vaffbegreiningu til þess að vaffbegreininguna notar eða líkonni notar í dag, en þú bara leggur saman hvað var veitt að 3, 4, 5 og upp í 20 ára fisk eða svo, þá ertu með hvað búið að veiða marga fiskur þessum árgangi og þá getur við vitið hver árgangastærðin var með tækni dagsins á gögnum þess tíma. Þetta er Kierkegaard-sálfræðin. Já. En við þurfum aðeins að halda áfram með þetta. Hvað telur og teljið þið í Hafró að séu margar tegundir af þorski á Íslandsmiðum? Aðgreinanlegt með DNA-rannsóknum? Sko, greiningatækni erfðafræðinnar er alltaf að vera betri og betri og eftir því sem að meira er skoðað þá sjáum við í raun fleiri og fleiri kannski segja stofnbrot. Það eru hrygningarsvæði miklu víðar heldur en eins og menn heldur hér einhverjum tíma að Selvogsbanki væri aðalsvæði. Þar sjáum við mismunandi gerðir, við köllum djúpgerðina og grynnrigerðina sem hafa mismunandi hegðunarmynstur. Við erum með lokal-stofna á fjörðum og flóum og það er meðal annars þess vegna sem við erum með, leggjum upp með þetta netarals eða netastoppið, páskastoppið eins og það kalla, til þess að verja hrygninguna á þessum svæðum því það er svo auðvelt að veiða upp litla stofnhluta. Já, en þegar þú tekur þorskkvóta sem er til í Grímsey og flytur hann til Vestmannaeyja, að þá breytist nú dálítið hlutir. Þá vannýtur stofnin í Grímsey en bætir við stofnýtinguna í Vestmannaeyjum. Og þú með því að færa veiðiheimildir eða leyfi til að nýta veiðiheimildir á þessum stöðum, þá erum við komnir í dálítið skrítið andrúmsloft. Þetta er ekki svona í raun, held ég. Jú, veiðiheimildirnar flytjast á milli, en veiðin er áfram til staðar á þessum svæðum og fiskurinn er líka á hreyfingu. Menn eru náttúrulega ekki að gera út úr Vestmannaeyjum til að fara að róa við Grímsey. Nei, fiskur sem að gengur á norðum en hann gengur líka tilbaka, sko. Það er mikið flakk á fiskinu líka. Já, en þetta eru staðbundnir stofnar. Nei, þeir eru ekki staðbundnir þó þeir séu með hrygningarsvæði sem þeir leita á aftur og aftur. Já, en þeir blandast þegar þeir koma í fæðugöngunar og ég meina ef þetta væri staðbundið, ef þú tekur trollið, þar sem að 90% af trollveiði í þorsk er samanlagt á halasvæðinu á kantinu þar og síðan aftur ef þú kemur austur í Hvalbákshalli og því svæði. Þetta eru þess 2 svæði þar sem fiskurinn gengur inn á. Það myndi ekki standundi þessari veiði, þetta væri eitthvað standundi. Ég þekki þetta vel frá því þegar maður var að fiska í kontónu niður á 250 föðmum með djúbendan og 120-130 föðmum uppendan og svo var bara allt annar fiskur upp á grunninu, bara þeir voru skoðan upp á 70-80 föðma. Það var bara gjör ólíkur fiskur. Greta, þetta er nákvæmlega það sem ég var að benda á. Þú ert upp á kantinum. Nei, það sem ég var að spurja er hvað teljiði marga stofna, raunverulega þorskstofna við Ísland með DNA sem eru aðgreinanlegir í sundur. Því það var merkt fiskur í kontónum sem þið gerðuð og hann fór aldrei upp fyrir 100 fama. Það var allur austur, allt landgrunnið. Já. Hann fór aldrei upp fyrir 100 fama. Svo var annar fiskur sem var miklu stærri þó hann var gamall og holdmeiri og þyngri og myndalegri sem að nú reyndar dálítið sérstakt. En og hann fór aldrei niður á dýpið. Nei, og þetta er bara það sama. Þetta var eiginlega aðskilin veiðisvæðin.
Það má ég tala staðbundna stofn og þessar að þorskur var ekki staðbundin. Hann kemur á sama hrygningablettin ár eftir ár. En lax köllum við staðbundin þar að segja hann fer í hafi og blandast, hann kemur alltaf í sína á. Það myndi ég kalla að væri staðbundin eða úr sinni sérstaklega stofn og langa hverju sögu viltu vita. Sama með urriða, sjóurriða og bleikju, að þeir eru bundnir við sína þó þau blandist eitthvað staðar. Þá vil ég kalla það staðbundna af því þeir eiga heima í sama húsi. En DNA gott að blessa, en ég misti nú algjörlega trú á DNA. Menn trúa því eins og nýju neti, það sé bara allt rétt. Þegar að þið, stofnunin, kom með það að laxinn í Ísafjarðardjúpi væri búin að vera þar í 10.000 ár. Og var ekkert skildur neinu öðru. Það var fluttur út lax þarna kringum 1950-60. Þá fórum henn að rækta upp þessar ár. Bjarni Sæm lýsir, það engin lax á Vestfjörðum og það var engin lax í þessum ám. En svo kemur hann og nú segir að þetta sé eldgamall stofn sem hafa alltaf verið þarna. Það bara passar ekki. Og sé engin skildleiki við neitt annan. Þetta búið að dæli þetta Elliðalax og Kollafjarðarstöðum í áratugi. Þá efast maður aðferðafræðina. Skilur þú? Já, ég nú ekki inni akkurat þessar rannsókn. Nei, þeir segja bara eitthvað. Nei, þeir byggja þetta á einhverju gögnum. En mér langar aðeins að segja staðbundin fiskur. Það sem þú stundar veiðarnar í áunum í 11,5 mánuð fyrir utan hrygningarstoppið. Það sem hann blandast við aðra stofna allt kringu landið. Ég kalla það ekki staðbundin stofn, þó hann hrygni á sama stað. Þannig það er bara sitt hvor í raun skilgreiningin sem við erum með í kollinum. Getur þú nefnt með dæma staðbundin stofn? Ég get nefnt alla silungarna í Þingvallavatni. Það er staðbundnir stofnar. Við skulum halda okkur við hafið. Það er það sem við höfum kannski sjávarútvegsspjallið gengur út á, ekki vötnin, og þó svo að þau séu náttúrulega partur af kannski ekki sjávarútvegi, en laxeldi það vissulega. En Guðlaugur, þínar skoðanir á stjórnun á Hafró á þessum veiðum og veiðir átíð? Við erum nú svona pennavinir hérna í gegnum morgunblaðið sko. Ég hef verið að gagnrýna togararallið og tala við fjölda skipstjóra, og 1985 þegar það var byrjað á þessu rallið þá vissum en ekkert hvað var að gerast þarna niðri. Þeir segja það bara, og þetta gríðarlega magn eins og bara sem að fara undir, og eins og rannsókninni Árna Friðriks þarna 22-56% af þorski fór undir og 86% af skötusel. Það þegar það er verið að trolla þarna yfir ákveðin svæði og þú veist ekki hvað skila sér í trolli af fiskinu sem á svæðinu, og það er togað á fleiri 100 stöðum svona í kringu landið og setast svo niður með reiknivélar og reikna hvað mikið af fisk í sjónum. Þetta er mér alveg óskiljanlegt. Já. Ég hef reynt að útskýra þetta fyrir þér. Við megum ekki gleyma því að 1985, þegar við förum á stað með rallið, þá vorum við að nota þau veiðarfæri sem færustu togaraskipstjórar á þeim tíma voru að ráðleggja. Attikita Gau og fleiri góðir menn komu mjög þar að. Tæknin hefur breyst rosalega mikið, en við erum enn með sama tommustokkin. Við gerum og við sjáum úr gögnunum einhverjar þróun fyrir hvern árgang, fyrir hverja tegund og svo framvegis. Tommustokkurinn er svo sami og álíktun okkar og forsendur fyrir útreikningunum er að ef það fer 56% undir í ár, þá hafið það gert það í grunninn af þeim stærðaflokkum öll árin. Þess vegna erum við með sama tommustokkin og við þakkum fyrir að við hófum ekki rallið á skútuöldinni sko. En þetta rall, Færeyingar, þeir byrjuðu með svona rall, þeir hættu því. Norðmenn og Rússar hættu að vera með togarrall eins, þeir höfðu tekið upp sömu aðferðafræð og við, bara sama ár og við eða ári og eftir, en þeir eru hættir í fyrir
10-12 árum síðan. Það er ekki rétt. Af hverju segirðu það? Það er bara Já. En ekki Noregi? Jú. En það sem ég er að segja... Þeir eru með umfangsmikil röll bæði í febrúar og svo ef ég man rétt í september, október, þar sem þeir dekka allt grunnið yfir í rússnesku lögsöguna líka og norður fyrir Svalbarða. Það er gaman með hennan mælikvarða, hennan tómastokk. Ég þekki það úr veiðisögunni að fiskur hann gengur í net þangað til kemur ný kynslóð á netum. Frá hampnetum upp í nælon til dæmis, þá veiða það 4-5 sinnum meira, svo hætta gömlu netin að veiða. Þegar það kemur enn ný kynslóð og gerist sama, það veiðist kannski 5 sinnum meira í nýju netin og hinn hætta alveg að veiða. Og ég hef sagt að strákar, passið ykkur á þessu, hann hafi dó í svona neti. Fiskur lærir, hann hefur reynslu og ég veit að þið hefur notað þessi tróð, þau hafa legið undir segli á veturnar. Garnið er orðið hart og... Já, nú ertu komin alveg hreint. Nú verði ég bara að grípa fram í og mótmæla strax. Þetta var svona, þeir sögðu mér þetta á dröfninni. Þetta er bara alrangt. Ég get bara til þess að... Jón, leyfðu mér að útskýra þetta því að mér finnst leiðinlegt þegar að menn koma fram með tóma vittleysu það hvernig við gerum hlutina. Þetta er svo kolrangt. Það sem við gerum við hvert einasta veiðarfæri eftir hvert einasta túr í þessum röllum eru send vestur á Ísafjörð þar sem þau eru yfirfarin og það er skipt meira og minna allt net í þeim. Við erum búin að skipta alla hlera, þeir voru orðnir, má segja, gamlir þó að sé ekki mikið notaðir, þetta er notað í 3 vikur á ári, að búið að skipta þá alla á síðustu 3 árum og veiðarfærin í grunninn endurnýjuð að öðru leyti heldur en lengjurnar sem eru samt sem áður yfirfærðar og mæltar. Jú, en eftir sem áður eru þetta gömlu hleratir eða eins hlerar og gömlu hleratir voru. Já, af því að við erum með sama mælistokki. Já, kom inn í þetta. Sko það sem hann er að segja er alveg rétt, þetta voru flottustu veiðarfæri og allt sem var á þessum tíma og ég er ekkert að rengja það, við vitum það alveg. Og auðvitað gerir það að nota sama veiðarfæri til að bera saman á milli ára, ég er alveg sammála því, en varðandi tommustokkin, að hann er búin að vera vitlaus frá upphafi. Það er mín skoðun, af því að menn vissu bara ekkert alveg hvað var að skila sér hann inn á viðkomandi sveiði. Þannig að tommustokkurinn, hann er vitlaus, en samanburðurinn á milli ára, ég ætla ekki að rengja hann. Nei, það er nákvæmlega það sem við notum saman með gögnum úr afla sem við söfnum gríðarlegu magni af upplýsingum frá flotanum og við erum ekki að horfa á nákvæmlega fjöldatölurnar heldur breytingar á milli ára innan hver svo náttúrulega Þorsteinn er eitt sem maður ádáldi erfitt með að kyngja. Hvað reikniði með að þorskur éta af sjálfum sér, undan sér? Hann hefur alltaf gert það í ákveðnum mæli. Ég er ekki með prósentutöluna í kollinum, en ég get samt sem áður sagt það að það hlutfall hefur ekki verið að aukast. Það hefur bara verið og er alltaf einhver svona, ég ætla ekki að segja fasti. Af hverju hefur þá þessi stóri hrygningarstofn sem er til núna ekki skilað góðri nýliðun eitt einasta ár síðustu 40 ára? Já, það er, ég kom inn á það í byrjun. Þetta er rannsóknarspurning. Erum við þá ekki eitthvað að gera rangt? Það sem við erum að gera sem stofnun, við erum að, eins og maður segir við krakkana þegar maður krakkarnir spurði hvað gerir pabbiðinn, hann telur fiska, það skilja það allir sko. Ég segi að það væri fiskifræðingur, þá myndi enginn skilja hvað það væri. Við í grunninn erum að telja fiskana og við erum með tommustokkin, hversu réttur eða rangur sem hann er og við erum að horfa á breytingar. Við búum ekki til fiskinn, en við erum að skapa með þessari ráðgjöf skilyrði fyrir fiskinn og seiðin til þess að koma að krafti inn þegar að skilyrðin í hafinu hjálpa til. Mér langar aðeins líka, bara svo þið áttið ykkur á því, ef við tökum humarinn sem dæmi. Þar höfum við ekki séð einasta árgang frá árinu 2005.
Veistu hvers vegna það er? Nei, ég geti þegið svör við því. Já. Við erum að sjá, bara rétt að klára, það er alveg ótrúlegu fjöldi af hlýsjávartegundum, það sem við myndum ætla að þegar hlýnun hefur orðið eins og hún er búin að vera síðustu 25 árin, að við myndum sjá betri nýliðun, eins og við gerðum með ísuna, þetta fyrst upp úr aldamótunum, svo kom bara lægð þar til akkurat núna. Fyrirfram hefur ætlað að aðstæður fyrir fisk sem svona á norðurmörkum síns útbreiðslusvæðis, eins og margar af þessum tegundir sem við köllum hlýsjávartegundir eru. Er það með humar? Þú ert að tala um humar? Já, ég er að tala um humar og flatfiskategundir og margar tegundir sem við höfum verið að sjá í mikilli lægð. Já. Og það er vegna þess að við sjáum ekki ungviðið koma inn. Sko, ég var að vinna í Skotlandi og Írlandi með humarveiðimönnum. Og í stuttumáli þá sögðu þeir það að þú verður að vera stanslaust að veiða humarinn. Við förum út á mótnana, við tókum í 6 tími þess aftur og drögum x kíló, snúum við í sama plokkfar, drögum það sama hinum einn. Þetta gerum við allan daginn, alla daga vikunar, allt árið í 30 ár. Það er alltaf svipað við, en humarinn er minni, hann sjálfsögðu, og þeir segja, ef við friðum svæði sem við höfum prófað, þá kemur eftir 2 ár, 3 ár, og þá er ekkert nema nokkur stóri, vegna þess að þeir eru kannibalar, þeir éta hvern annan. Og þeir eru eins og refurinn, þeir eiga greni, við skulum bara kalla það greni, hólur, og ef að kemur einhver nálægt þessu, þá er hann étinn. Hann ver sitt, og þetta er bara reynsla þessara manna, þeir lóahálpartin af mér. Það verður að veiða stöðugt, og þeir eru allir með troll, og tveggja trollaskip, og sögðu mér það þarf að gera þetta svona. Og við erum núna að kaupa þessum mannum. En Jón, ef ég segði að við höfum verið með athuganir á lirfum, humarlirfum, sem að varla er hægt að segja að við höfum séð, þrátt fyrir að þá ert ekki komið með humar í þá stærð að hann sé að tróða sér inn í heimsókn í hellindi? Nei, en rannsóknin á ferskvatnshumri í Svíþjóð, hann var nú hérna að vinna minn Rolf í þessu búin að vera í þessi 30 ár. Hann segir það að þegar að humarhánum, kellingin er með humarlirfurnar undir hafanum, þá í 30 daga þá passar hann fyrir kallinum, svo hann éti það ekki. En eftir lengri tíma, 40, þá étur hún það sjálf. Hann er svona grimmur og það verður að hafa lirfurnar þegar að klekjast út og rekta hann í sérstu einn í búri, eldspýtustokkastær. Annars éta það hvern annan. En sko, mér finnst þetta ekki bara að passa við raunveruleikan, því að frá 2005, ég man ekki hvað voru við, 12-1300 tonna þenn tíma, sóknin var svaðaleg og fallið var mjög hratt, þannig að það var verið að toga meira, það var meira álag til þess að ná í þessi tonn heldur en áður hafði verið. Það er minna álag á hrygningarstofn þorsks og hann er svangur og hann kemur á þetta svæði. Hann er mjög grimmur í humri, ég sýndi það nú þarna togaran yfir frá það. Þeir mega ekkert vera, þeir eru að slægja þorsk, þá fer það bara út. Ég sagði þetta, sjáu þið, þetta er fullt af humri og síld. Er hann að éta humarinn okkar? Þannig að þetta étur. Þetta étur þetta hvert annað og það hefur alltaf verið þannig. Já, þegar að vinna veiði álagir og stofnin hafður stór, þá er hann svangari og það er meira að fara í svona læti. Stofnin, sko, sögulegu samhengi tekur þorskstofnin, hann er ekki, eða þú ert að horfa hann er ekki risa stór í sögulegu samhengi, sko. Ég segi eins og hann, Gulli segi, hvernig vitið það? Já, við getum þrúkað svona fram og tilbaka, sko. En það sem að ég er að segja, að sko, sögur manna hvernig hlutirnir nákvæmlega eru, í mörgum tilfellum, þegar að það passar ekki við þau vísindagögn sem verið er að vinna eftir, þá sko annarkvort eru vísindagögnin kolvitlaus eða þessi upplifun manna sem er sko, ég efast ekki upplifunina, en hún er þá byggð hugsanlega á einhverju öðru heldur en vísindum og menn búa sér til söguna í kringum þetta. Já, og við skulum nú ekki fara út í það. Það er auðvitað slæmt ef það er til. En málið er það að þið eru til dæmis að veita ráðgjöfum hvað megi veiða grásleppu.
og þið eruð að miða það við togarrallið. Hvað kemur í togarralla grásleppu? Og út frá því búið ykkur til vísitölu. Þið eru með sama tommustokkin ár eftir ár og þið komist að því að það eru 100 fleiri grásleppur í ár heldur en í fyrra. Það því að grásleppustofnin er að stækka. Það má bæta við hann. En þegar að þið takið ekki til tillit til þess að grásleppa er uppsjávarfiskur. Hún er upp í sjó allt árið nema þegar hún kemur niður til að rigna. Ég hef veitt grásleppu í Síldarsmugunni. Sko, ég verð að fá að bregðast til þessu, Grétar. Þetta er ákaflega merkilegt og rétt er, við lítum á grásleppu sem uppsjávar kvikindi. Togararöllin í þessi 40 ár, við vorum að klára 40. rallinu í vor, þau sína svaðalegar dægursveiflur hjá hroggelsinu. Hún fer upp og niður á hverjum einasta degi. Við trúðum í raun ekki gögnunum þegar við vorum að byrja að horfa á þetta eftir 15 ári ralli, en við sáum að það var samhengi á milli þeirra niðurstaðana sem við fengum. Við trúðum því ekki frekar en þið trúið því núna, við trúðum því ekki þá að það væri hægt að nota botntról fyrir grásleppu. Berð saman togararallið og afli á sóknareiningu heilt yfir sömu vertíð, þá var mjög gott samhengi þar. Og það hefur sýnt sig að vera, ég segi ekki alltaf mjög gott, en mjög þokkalegt. Þess vegna notum við í okkar ráðgjöf rallið að hluta til frá árinu undan, því það er, ef það er hátt í ár, þá eru líkur til þess að verða áframhátt. Þannig að við látum ársgamalt rall toga þriðjung og svo splunkunýtt rall 2/3. Og þetta hefur gengið ágætlega. Ég get reyndar nefnt undantekningu þar sem að menn kláruðu dagana sína á 0-1 hér, hvað ætlaðu ekki verið 21. Þar klikkaði eitthvað í veiðninni eða einhverju og þá gekk þetta ekki upp. En almennt séð eru þetta alls ekki gögn sem eru verstu gögnin sem við notum við okkar ráðgjöf. Nei, en bara eins og mælingarnar á þorski, og þið hafið til dæmis ekki tekið neitt mark á rannsóknum sem að Norðmenn hafa gert, eins og Guðlaugur hefur bent á 89, þegar að þeir voru ekki að skýra frá þessum niðurstöðu sínum í rannsóknum í vor á fundi í Hafró. Nei, fundurinn í vor hjá Hafró, það var þarna með rannsóknina Borði Árna Friðriks, þarna hvað var að fara undir. En eins og ég var búin að segja frá þarna 89 var í Noregi að 3% af ársfiski skilaði sér aftur í trollið. Og 35% tveggjára fiski og 50% þriggjára fiski, sem eru þetta alveg svakalega tölur. En svo er líka í þessu að bara hvernig fiskur er veiddur, hvort hann er veiddur í net eða króka eða svoleiðis. Og rannsókninni í Noregi þar sem að þriðjungur þorsks fer undir hoppberana við veiðar og helmingurinn af þeim fiski var með sjáanlega skada í þeirri rannsókn. Þannig að togveiðafæri eru bara hreinlega að skaða fiskinn sem að eftir er, sem ekki fer inn í trollið. Bara töluvert mikið og það er svoleiðis, og ég reikna þetta 10 ára eftir tíman með að afla hérna á Íslandsmiðum og svona vægt til orða tekið, þá var þetta 170 miljón þorskar sem hafa farið undir eða á milli rokkhoppera síðustu 10 ár, 170 miljón þorskar sem er ágætis fjöldi. Og rokkhoppera, það er búið að þétta og þrengja svo mikið að það er, þegar eins og bobbingalengjan í rannsóknunum ykkur, að hann leikur sér að sleppa hann undir, og með að sagt að það var rannsókn í Bjarna kringu 1990, það var einn strákur sem var þar borð og það var sett myndavélar og þeir trúðu ekki bara hvað var mikið að fiski að fara undir lengjuna þá. Geir á guggunni horfði á svona teip í klukkutíma, rauk upp og skellti hurðin. Djöfulsins strass er þetta svo. En mér er stór spurning eftir því. Má ég aðeins bregðast við þín umræða, sko, og að því mig langar að koma að hvað ég sá daginn. Fyrir það fyrsta, við vitum ekki afföllin,
En ef það væri einhver veruleg afföll við að fara undir hopperinn, þá myndur þau vera að toga í einhverjum dauðum fiski af og til. Og það er ekki algengt að menn sjáu það. Bara svona sem punkt á móti. En af því að menn horfa á þetta líka sem veiðimaður, horfa á þetta öðruvísi, þá sá ég daginn ákaflega skemmtilega útfærslu sem þeir eru að prófa í Noregi mitt, þar sem þeir eru að henda gúmi bobbingunum og nota einhvers konar svona hálfplaströr. Þetta svona hálfmann og troll? Já, alveg. Þetta var prófað fyrst fyrir einhverjum 10 árum síðan, eða meira? Já, þeir eru komin á fljúgandi ferð með þetta. Þetta bara fótrippi. Ekki alveg, en þetta hefur kosti og þetta hefur galla. Smærri fiskurinn kemst síður undir eins og hann að gera öll í öllu og fer þá inn í trollið, en þá á hann eftir að sleppa út maskana og þá spurning hvernig hann vegnar við það. Já. Það er svona á móti, sko. Mér fannst það áhugaverð þróun, sko, og þeir voru reyndar bara að horfa á þetta út frá að skipi í Noregi sem að prófa þetta, að þeir væri að fá 30% meiri afla. Og 30% meiri afla þýðir þá vantarlega 30% minni olíu per kíló. En þú ert að fá þá líka meira að smærri fiski. Já, það er nú líka það sem hann fór ekki út í það, þannig að það er áhugavert að heyra þetta. En þá eru menn, það er það sem að menn er að sneiða fram í hérna, eins og að vera með 155 mm möskva í póka bara til að fá bara stærsta fiskin, sko. Mér langar til þess aðeins að skiptum. Þið voru að koma úr rally. Já. Hvernig var útkoman? Er von á aukningu? Já, þú hefði sko, ég segi ykkur ekki hvernig ráðgjöfin okkar verður, því að það er auðvitað þagnarbindindi yfir henni þar til 7. júní. Skýrslan togararallið er komin út. Já, ég er búin að lesa hana, já. Og það má segja að það er ekkert svona stórt óvænt í henni. Mér finnst vera fréttir í henni. Já, ertu að tala þá við meðalþyngdir? Já. Já, það er... Ég segi að hún hefur lækkað hjá öllum, sko. Já. Ég ætla bara að segja þér að í 30 ára fiski, þá frá meðaltali, þá er hún að lækka 24%. Í 4 ára 30%, 32%, 26% í 5 ára fiski, frá 1900 grammum niður í 14%. Og 17% í 6 og 16% og aðeins aukning í 8 ára fiski. Ísan, hún er 50% léttari heldur en þegar hún var sem feitust fyrir nokkrum árum. Já. Sko, en hefur engar áhyggjur af þessu? Sko, varðandi ísuna þá er mjög klárt að þegar árgangar eru stórir og stofnir stór eins og hann er núna, þá er minni vöxtur. Það gildi fyrir alla fisk. Við höfum ekki séð það í þorskinum. Við höfum ekki séð það. Hann bara stoppar. Og ég er að tala um stofnin en ekki einstaka svæði þar sem að þú getur séð einhver svona. Nei, það er nú mjög gallað að hella öllum íslenskum þorski í einn pott. Eins og við vitum þá er hann afskaplega misjafn. Og ég er búin að skoða vöxtan og fiski nokkur fjörðum fyrir vestan. Ég á nú á Dröfninni stundum og gaman að því. En það er misjafn, en hann fer allur í eina pott, en samt að hann er að léttast þessi fiskar 25% sem er rosalega mikið. Já, það er ég veit að það er verið að skoða hvort við sjáum einhverja ástæðu fyrir þessu. Veistu það að þetta minnir mig á 83 þegar aflinn fór frá 480.000 tonnum 82 niður í 300. Og þá loðnuleysis árið þá. Það var loðnuleysi á þeim tíma. Já, skiptir ekki loðnuleysi, það bara var matarleysi. Við viljum kalla það loðinu eða loðnuleysis ári. Já. En þá var ráðið það að draga úr sókn. Og við töfum og fleiri stóðum upp á pallið þarna í Norræna húsinu og sögum, það er ekki hægt að friða sveltandi fisk. Það endar með skelfingu. Norðmenn gerðu mjög góða rannsókn á þessu sem þú átt að þekkja, Jón, frá árinu 1990 og eitthvað. Hann gerði nú rannsókn á þessu 1910 hann knötta, sko. En ég segi, sko, árangursleysi kerfisins eftir þetta, við sögum það er ekki hægt að gera þetta. Aflinn hefur minnkað helming síðan kerfið var sett á og næri alls ekki hörmunga ára 83 og hann hefur farið niður í 140.000. Hvernig stendur á þessu? Hvað gerðist? Já, þetta er akkurat það sem ég var að reyna að útskýra fyrir ykkur áðan. Jú,
Nýliðunina? Með nýliðunina. Heyrðu, það verður ekki nýliðun mann ungfiskurinn sveltur og stóri fiskurinn étur hann. Það hefur verið síðan þeir fóruð að stækka. Enn og aftur, líkt og þú varst að tala um með trollin okkar áðan. Þetta eru fullyrðingar hjá þér sem eru alls ekki studd með gögnum. Jú. Nei, ekki á okkar hafsvæði. Ykkar eigin gögnum, hann hrekkar hrygningarstofninu, stækkar og Nei. nýliðun er svo sama. Ég er að segja, þetta er okkar eigin gögn. En ástæðuna sem þú nefnir að hann éti undan sér, það er ekki stutt af gögnum. Það er það sem ég er að segja. En nú hafa til dæmis trillur sjómenn verið að senda myndir með innumplum úr maganum á fiski í allan vetur, bæði á línubátum og öðrum bátum, handfærabátum og öðrum bátum, og verið að sýna með myndum maga innihaldið og það voru smá þorskur, smá ísa, Humar og smá rækjur og alls konar. Ég var að segja, það er ekkert nýtt og gögnin okkar sína að það er ekkert meira núna heldur en var fyrir 30 árum, 20 árum, 10 árum. En svo við spyrjum nú að því að það er nú að styttast í það hjá okkur. Er það ekki svakalegt fyrir Hafrannsóknastofnun að vera búin að vera að reyna að byggja upp þorskstofninn í 40 ár og við erum ennþá að veiða bara eitthvað 200.000 tonn af þorski á ári, og þegar að kerfið var sett á 83 að þá var sagt við okkur, ef þið farið eftir tillögum okkur og veiðum eins og Hafró leggur til í 2-3 ár, þá verði þið farnir að veiða 400 til 450.000 tonn. Forstjóri Hafrannsóknastofnunar Íslands þá sagði þetta við okkur starfandi skipstjórna og sjómenn. Sko, þetta er ekki alveg rétt eftir haft, en látum það til liggja milli hluta. Það sem að ég er að undirstrika er þorskstofninn okkar, hann er ekki að framleiða eins og við hefðum vilja sjá og menn voru í eða spáðu fyrir þetta mörgum árum. Við erum hins vegar í þeirri stöðu að við erum með mjög heilbrigðan stofn. Það sem að nýtingarhlutvallið er rétt, sem gerir það að verkum að hann er veiddur á skynsamlegan hátt, hann fær allar þær vottanir sem þarf að hafa, sem skiptir orðið máli líka fyrir verðlagningu og kaupendur. Það er allt annað atriði. Nei, ég meina þetta hangir allt saman. Stofnin er í fínu ástandi. En þegar hann er að léttast, allur ungur fiskur, heldur þú að vera eitthvað betra að fá meira á honum? Fá meira á honum? Að meiri nýliðun? Heldur þú að hann myndi vaksa upp við þegar virðist þeirra fæðurskortur? Það er engin loðna? Ég meina, þú sagðir að vantar nýliðun. Já. Nú er fiskurinn sem er úr nýliðun, hann er hóraður. Eða léttari, það vex ekki vel. Heldur þú að vera eitthvað betra að bæta við þetta? Að bæta við þetta ástand? Já, að fá meiri nýliðun í svona situasjón. Það ætla ég rétt að vona, einfallega vegna þess að 3 ára fiskur er ekki að éta það sama og seiði eða áskamall fiskur, þannig að þegar að ástandið, segjum loðnan batnar og framleiðslan af ætinu verður meiri, að þá er þetta fljótt að breytast. Ég held að loðnan batni ekki með að þorskstofninn er svona stór og étur svona mikið af. Þú segir alltaf svona stór, hann er ekkit stór í sögulegu samhengi. Hann hefur verið miklu stærri. Já. Já, þá þarf það líka að fara aftur fyrir 1960, eitthvað svoleiðis. Já, þú tekur elsta hlutan, já. En var hann illa haldinn þá? Það veit maður ekki. Nei. Ég fekk símtal frá Skotlandi í gær ástandi á Rockall. Það er svo slæmt og svo mikið að smári í þessu að þeir, og hún er kynþroska, hún er hóruð og þeir get ekki selt hana. Nei. Við vorum á jaðrinum með þetta þegar, hvað var það, 90... Besta ástandi á Rockall var þegar allra þjóða kvikindi voru að draga tróla fram á þetta. Sagði þess maður. Hann er alveg upp í sjó, hann er með restaurant í Skrafstöru. Já, það var orðið alvarlegt ástandi á tímabili á Rockall í sunni, sko.
Já, vegna mannveiði. Vanveiði, segir Jón, en strákar, ég ætla að þakka ykkur fyrir spjallið. Við hérna erum búnir fallin á tíma og ég þakka þér, Jón Kristjánsson, Guðlaugur Jónasson og Þorsteinn Sigurðsson fyrir komuna og takk fyrir í dag. Takk.